Дала мукъалахь тахана вай дийцур ду мархий баттах лаьцна, оцу мархий баттана кечам муха бан беза аьлла. Иштта и мархий бутт тӀебогӀучу хенахь нахана юкъе нийса доцуш даьржина долуш долу хӀуманех лаьцна. МуьлххачӀа а бусулба нах оцу хӀуманех ларбала беза. ТӀаккха и лераме комаьрша хьаша мархий бутт иза вайна тӀебаа дукха хан а ца йисна. ТӀаккха иза готтура оцу батте ваьллачуьха Дала беш къинхетам бан, цулал боккха къинхетам кхин хир а боцуш. Цундела бусулба наха оцу баттана кечам муха бан беза. Иштта хьалха дӀабахана боккхий Ӏелим нах, бусулба нах, салафаша цу баттана кечам муха беш хилла, Дала мукъалахь иза хьохор ду вай. ТӀаккха дуьххьарала дош Ӏабдурахьимага лур ду вай. Ӏабдурахьим, хаза шу вуй хьо, марша войла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Деле марша хуьлда. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. أما بعد. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀна хастам боху вай. ХӀокху беркате, къинхетаме, беза батте АллахӀ герга кхачийна вай. ТӀаккха цу бетте кхачадар вай АллахӀе доьху вай. Иза уггара хӀокху хенашкахь еза хан ю, АллахӀ къинхетам тӀебуш, АллахӀ гечдеш, къинхетам беш, массо а диканах совдала, дика дан лаьачунна цхьа а барам боцуш къинхетаме дика бутт бу кхин. ТӀаккха Делан къинхетамца АллахӀ цхьайолу хенаш, вукху хенашел язйина дукха вайх, вайга ял яккхийта, вай шайн герга дигийта, вайх къинхетам бан, иштта хенаш билгалъяьхна, цу хенашех и мархий бутт бу къаьстина. И мархий бутт, иза ислам динан арканашех цхьаъ, рукн ю марха кхабар, мархий бутт кхабар ницкъ кхочун, могашалла йолчун цу баттахь марха кхабар фарз ду, вай ислам арканашех, пхеа рукнех цхьаъ рукн ю. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь, тӀаккха билгалдаьккхинарг доцца хьахор ду вай. Дала Къуръан тӀехь: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». И мархий бутт иза ша Къуръан доссийна бутт бу аьлла билгалбаьккхина, эцу баттахь Дала и Къуръан доссийна, дуккха бусулба наха и Къуръан дешарца, цо бохург дарца, тӀаккха иза Ӏамадарца, цунна ойла ярций, къаьстина дуккха къахьега дезаш ду цигахь. ХӀокху баттахь бусулба стага дан дезарг хӀун ду? Дала: «فاستبقوا الخيرات», дика хӀуманаш дар тӀехь вовшийн хьалха дийла, хьалхе яккха къовса аьлла ду-кх, хьалха дика ди массо а ша кхечул диканиг дан гӀерташ къахьега аьлла. Иза хан ю хӀара тахана мархий бутт герга беана вайна, хӀора дика дан гӀерташ волчунна, ахь кхечу баттахь, кхечу хан чохь чул ахь динарг иттанаш, бӀеннаш АллахӀа совдоккхуш, и хан ю, цундела ийман диллина стага эцу аяте ладоьгӀа, эцу дика хӀуманна тӀехь соввала хьажа везаш ву, хӀинццалц ша кӀеззиг Ӏамал еш хиллехь, хӀара тӀебогӀу баттан шайна хьесап а дина, ша дан деза дика хӀуманаш тӀехь соввала хьажа веза, хӀунда аьлча цхьанне шайн Ӏажал маца ю ца хаьа, ша маца лийр ву ца хаьа. Хийла вайна гуш ду цӀеххьана нах эзаршкахь, нах бийшина Ӏашшехь, белла карабо. Ткъа цундела бусулба стаг и тайпа ханна йолуьйтур яц цо. Мелла а Ӏибадат деш, цу тӀехь соввала хьожур ву. Кхечу аятехь Дала: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم», шу сихлойла АллахӀе гечдаре, и АллахӀ гечдар дехаре, и гечдеш долу Ӏамалш яре, марха кхабар, ламаз дар, муьлхха дика. «وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Иштта ша шуьйралла, стигланаш, лаьттанаш санна шуьйра йолу ялсамане, цига иза яккха, цига сихлойла шу аьлла. Иза Делах кхоьручарна кечйина йолу ялсамане. Цундела хӀокху мархий баттахь къахьега деза вай, хӀокху мархий баттахь хӀораммо шена цхьа план хӀоттийна, дика хӀуманаш тӀехь соввала, ша деш долу вон хӀуманех юхавалар. Пайхамар хьадисехь ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара мархий бутт болуш, إذا كان أول ليلة في شهر رمضان, и мархий бутт дуьххьара бутт дӀаболабелча, дуьххьара буьйсанна, صفدت الشياطين, шайтӀанаш дӀадоьхку, ومردة الجن, иштта даккхий Ӏеса джинаш, وغلقت أبواب النار, وغلقت أبواب النار, жоьжахатин неӀарш ерриге дӀаовла, فلم تفتح منها باب, цхьа а цунна жоьжахатин неӀарш цхьа а дӀа ца йоьлла, иштта ялсаманин неӀарш дӀайоьлла, цунах цхьа а неӀ дӀа ца чӀогӀу аьлла. وينادي مناد, кхайкхачо кхойкху: يا باغي الخير أقبل, хӀай дика дан лууш верг, диканна тӀегӀерташ верг, дикачунна тӀеверза, дика Ӏамал е. ويا باغي الشر أقصر, хӀай гӀо деш, къинош летош верг, гӀо деш верг, цунах юхавала аьлла. ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. Цу мархий баттахь хӀора буьйсанна АллахӀ жоьжахатин цӀарах хьалхабохуш бу, къинхетам беш, гечдеш, иза хӀора буьйсанна ду аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайна билгалдоху, вай и дика лаьаш верг, и диканна тӀеверза, къинхетаме бутт бу хӀара. ГӀо деш хилларг хӀинццалц, оцу гӀо тӀехь хилларг, иза юхавала веза, Дала шайн къинхетамций вайна атта деш, и шайтӀанаш дӀадоьхку, тӀаккха ялсаманин неӀарш, къинхетамийн неӀарш, массо а дикан неӀарш дӀайоьлла, массо а гӀо неӀарш, жоьжахатин неӀарш АллахӀ дӀакъовлуш ю. Вайна массо а агӀор, массо а хӀума кечдеш ду АллахӀ. Вайна лаале, вай цхьаъ гӀулч яьккхича, вайна дуьхьал итт йоккхуш, АллахӀа хӀокху баттахь вайх бина къинхетам бу. Цундела хӀора стаг ойла е еза, хӀора стага шена хьесап а дина, ша хӀинццалц ца дина долу хӀуманаш хӀокху баттахь дика хӀуманна тӀехь соввалар, уггар хьалха ламаз деш ца хиллачо ламаз дан деза, мархий бутт кхаба деза, закат дала аьтту боцучо закат дала деза, и фарз шен кхочушдинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа суннаташ, Дела хьахавар, Къуръан дешар, гергарло леладар, тӀаккха ден-ненаца дика хилар, царна доӀа дар, миска нахана накъосталла дар, царна оьшучунна шайн далучу кепара гӀо дар, вовшийн къинтӀера бовлар, иштта Дала хьарам дина долу хӀумах гена довлар, юкъаметтигаш хедийна елахь, уьш тоеш, гӀийбат ца деш, харцдерг ца дуьйцуш, тӀаккха и харцдерг дуьйцуш, нах боькъуш, питана деш болу, эцу юкъахь даа ца лоцуш, цунах гена волуш, хӀора стаг нехан сакхталлаш, нехан хӀума, гӀонаш ца лоьхуш, шена тӀера дӀаволавелла, со тахана лахь, ас Далла гергахь хӀун кечдина те, мел диканаш ду те сан, мел ас летийна долу къинош, церах со юхавала везаш, ас Ӏаддитта дезаш мел ду те аьлла, хӀора стаг шен дегӀан хьесап дан волавелчи, иза цунна кхачаме хир ду, и цхьанне кхечу нахана ле, кхечу нехан сакхталлаш лехьо, кхечу хӀуманна тӀаьхьавала цунна хан хир яц. Цундела уггар хьекъал долуш верг диканиг мила ву, шен дегӀан хьесап а дина, ша нислуш верг ву. Тахана ахь мархий бутт кхабарх, вай дика Ӏамал ярхий, цигахь кхин и лардан дезаш ду и. ТӀаккха нах мархий бутт мацлуш кхобу, къахьоьгу, кхин Ӏибадаташ тӀехь къахьоьгу, амма и дӀадойуш долу хӀумаш хуьлу, хьайн диканаш кхечунна дӀадала дезаш долу хӀумаш хуьлу, ахь къинош летийча, хьо Далла Ӏеса хилча, айхьа оццул хьегна долу къа, иза кхечунна ахь дӀадала дезаш хилчи, боккха эшам бу-кх и. Цундела бусулба стаг и Ӏамал еш къахьега деза, и Делан дуьхьа ярций, и нийса ярций, тӀаккха шолгӀа иза дӀаер йоцу бахьанашех, иза къобал хир йоцу, и дӀайоккхур йолу бахьанашех ларвала веза. И Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и муфлис мила ву хаьий шуна хаьттинчу хенахь, и банкрот хилларг, цунна сахьабаша, АллахӀ реза хуьлийла царна, шайн кхетамехь муфлис, шайн дуккха даьхни долуш волу стаг, и даьхни цӀеххьана дӀа а даьлла, нахана декхар а висина, цхьа хӀума йоцуш виснарг ву аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вуьйцург иза вац, бусулба динехь бусулба стаг марханаш, массо а диканаш, ламаз, массо а дика долуш хир ву, амма къематдийнахь цхьанна хьакъ диъ тоьхна, вукхунна гӀийбат дина, тӀаккха нехан хьакъ хир ду, цунна тӀехь и дерриге а дӀа а делла, и диканаш царна бекхам беш чекхдаьлла, цул тӀаьхьа церан гӀонаш хьаэцна, цхьа а хӀума доцуш вуьсур ву, жоьжахате кхуссур ву аьлла. Цундела хӀокху баттахь вай Ӏибадат дар тӀехь совдовла деза, и Ӏибадат духур долу хӀуманах ларлуш, цунах гена довла деза вай. Дала лекха волчу АллахӀа хӀара бутт шайн къинхетамций, ша реза воцчу кепара кхаба а кхобуш, и дика Ӏамалш тӀехь, дика Ӏибадаташ тӀехь АллахӀа тавфикъ лойла вайна. АллахӀа аьтто бойла вай. ТӀаккха хӀокху баттахь АллахӀа массо а диканаш тӀехь совдохийла вай. ХӀара бутт 1000 баттал сов ахь Ӏамал йина санна, хьуна ял хуьлуш, и цхьа а Лайлатул-Къадр буьйса ю хӀокху батта чохь. Мел АллахӀа боккха къинхетам бу вай. «ليلة القدر خير من ألف شهر». И Лайлатул-Къадр буьйса 1000 баттал дика ю аьлла. ТӀаккха 1000 бутт мел дукха хан ю, и юха вай хӀокху батте девр ду я дац, билгал дац вайн, цундела вай уггар хьалха вайга, сайга, тӀаккха массаьрга весет до, АллахӀ кхерарций, АллахӀ муьтӀахь хиларций, хӀокху баттахь и вай Далла герга дуьгур долу хӀума Ӏамал ярций, вай Далла гена дохур долу Ӏамалх вай гена довларций. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархи бутт, важа мархи бутт тӀебаллалц и кхаьбчун, цунна юкъахь мел долу къиношна гечдо аьлла. Даккхий къинош дӀадевллачул тӀаьхьа. Даккхий къиношна тоба дан деза, дохковала веза. Кху тӀехь аса хӀара дӀадерзадо, АллахӀа шен къинхетам бинчарах хилийта вай. والحمد لله رب العالمين. АллахӀ реза хуьлда, Ӏабдурахьим. АллахӀумма амин. ТӀаккха дош лур ду вай Рамаданга. Рамадан, вистхила. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Массо а марша а догӀийла. Беза мархи бутт бу вайн бохуш. ТӀаккха АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس». Мархийн батта чохь доссийна Къуръан. Мархи бутт, иза шена чохь Къуръан доссийна бутт бу, нахана нийсо аьлла. ТӀаккха мархи бутт декъа меца а лелла юха. Суьйранна яа ма яар дац кхин, суна мархи баттахь Ӏамал ян еза, диканаш дан деза, диканна сов вала веза, муьлххачу кепара а дика. Иза мархи баттахь дина долу дика тӀекхеташ ду, са долуш ду. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». АллахӀах тешна а волуш, йолий сатуьйсуш волуш, мархи бутт кхаьбначунна «غفر ما تقدم من ذنبه», цо мел динчу къиношна гечдеш ду аьлла. АллахӀе йолий сатуьйсуш волуш, цунах тешна а волуш аьлла. Деккъа меца а лелла, вижина Ӏуьллуш хуьлу иза я кхидерг лелош меца а лелла. И дац кхузахь лууш дерг. Ма хуьлу Ӏамал ян еза, диканашкахь са вала а веза. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхечу хьадисехь аьлла: мархи бутт тӀебеача, ялсаманин неӀарш дӀайоьллу, жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀа аьлла. Иштта шайтӀанаш дӀадоьхку аьлла. ТӀаккха мархи баттахь Элчано кхечу хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ хазахетар ду аьлла-кх мархи баттахь. Хьалхарниг марха доссучу хенахь хазахета цунна, ва шолгӀаниг АллахӀана дуьхьал вахча хир ду цунна хазахетар аьлла. АллахӀана дуьхьал кхетар. Иза цунна йоккха ял хир ю боху маьӀнехь ду-кх иза, марха кхаьбчунна. ТӀаккха иштта кхечу хьадисехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманин неӀарш бархӀ неӀ юьйцучу хенахь, оцу цхьа неӀ деккъа марханаш кхобуш берш чубоьлхуш неӀ хир ю аьлла. Оццул доккха хӀума ду марха кхабар. Доцца аьлча, мархи бутт беза бутт бу тӀебогӀуш, хӀораммо Ӏамал ян езаш ду. Марханаш кхаба деза, ислам дин богӀамашах богӀам бу, даккхий къинош, тӀаккха и тӀехь балийтинчунна тӀекхаба дезаш, и дерриге вежарш хьахор ду. АллахӀ Дала тӀебогӀуш болу мархи баттахь кхаба ма деза и марханаш кхаьбна, АллахӀ Дала вайна гечдинчарах дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Амин, Аллахумма амин. АллахӀ реза хуьлда, Рамадан. ТӀаккха хӀинца дош Исламга лур ду вай, Ислам, вистхила. Хазаш волчо тера вац. Ӏадлан, хьо вистхила. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Мархи бутт вайна вогӀуш волчу хьешах уггар веза хьаша лара везачех ву-кх. ТӀаккха цу хьешанна беш болу лерам цуьнан беш болу кечама хьайна и мехала хетаре хьаьжжина, вуьшта аьлча, хьуна гергахь цуьнан хӀун меттиг бу хьаьжжина, хуьлу-кх хьан цуьнан беш болу лерам я цуьнан беш болу кечама. И хьуна гергахь, хӀораммо а шена хӀотто дезаш долу хаттар, шена гергахь хӀун меттиг бу цу мархий баттан аьлла хаттар ду шена хӀотто дезаш дерг. Цуьнан ма-барра болу меттиг бусалба динера адаман бевзаш хилча, цуьнан кечам тӀаккха дукха генара дуьйна бан безаш бара. Салафаш хьалха хиллачу дӀабаханчу дика наха беш ма-хиллара, мархий бутт тӀе а балале, ялх бутт хьалха дуьйна бо цара цу мархий баттана кечам. И муха хилар аьлча, мархий бутт тӀе а балале, ялх бутт хьалха дуьйна Деле дехар цара, доӀанаш дора цара: «Я АллахӀ, цу мархий батте кхача де ахь», – бохуш. Цу кечамах дара иза. Цу мархий батте шовкъ хиларх. Ялх бутт хьалха дуьйна и мархий бутт дага а беана, цуьнга сатуьйсуш, тӀаккха цу батте кхача даре Деле доӀа даллал хьолехь уьш балахь, цу мархий баттан кхидӀа болу кечам а, вуьшта аьлча-м, церан шайн дахар а ма дара и дерриге, и кечам. Ткъа цу тӀе сов деш дара цара и кечам а, цу мархий баттан и тӀе а балале, ялх бутт хьалха дуьйна. Иштта асхьабийн дахаре вай хьаьвсича, Ӏаишат, масала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана йолу, ШаӀбан бутт, мархий баттахь шен дисина долу марханаш а, и тӀекхаба сихлора иза ШаӀбан бутт тӀе ма беанехь. ХӀинца мархий бутт бу тӀебогӀуш, цу мархий баттан кечаман дара-кх иза шен тӀера декхар дӀадоккхуш сихлой. Иштта пайхамар дахаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьаьвсича, пайхамар, Ӏаишат ма-дийццара, цу ШаӀбан баттахь санна цо дукха марханаш кхобуш гина а дацара шена, бохуш. Цу мархий баттан кечаман, и тӀебале марханах шен вулуш, цуьнан кечамах дара иза. Иштта и дерриге хӀунда хуьлуш дара аьлча, цу тӀе беса кечам бан и хьакъ долуш хьаша вара и вогӀуш верг. Цуьнан цу хьешан меттиг хууш, цуьнан мах хууш, и хуучара беш болу кечам бара иза иштта хьалхе дуьйна. Ткъа церан дахаршка хьо хьаьжча, цара-м цхьа а кечам бичи, уьш кийча, лара мегар долуш долу дахарш долуш ма бара уьш, Делаца йолу шайн юкъаметтигана. Амма цуьнах царна кхачо ца хилар, тӀаккха а мархий батта, цуьнан ма-дарра долу хьакъ шайн довзарна, кхоччуш цуьнах кхеча баттана, цхьа шакипара дӀаелла дезаш хьал дуй, шакипара меттиг буй цу мархий баттан дӀабала безаш, цуьнах шаьш кхетарна кечам бора цара. Ткъа и кечам ца бинарг-м иза-м вуьйш ву, шеко а йоцуш. Вуьйш муха ву? АллахӀа Къуръан чохь ма-дийццара цу тайпа долуш долу хьал: «ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة», бохура АллахӀа. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш арабовла лууш хиллехьара хьоьца, лууш уьш хиллехьара, «لأعدوا له عدة», ма чӀогӀа бина хир бара цара кечам, боху АллахӀа чӀагӀдеш. Ма чӀогӀа бина хир бара цара цу цига кечам. Тхо ларам ца дира, тхо тӀаьхьа дисира, тхан йиш ца хилира, тхан гӀуллакхаш, тхан некъаш дахар, дахкар бохуш, бехказлонаш лоьхуш берш бац хӀора мархий баттахь лоьхуш ма-хиллара. Болх юкъара вала, йиш яц, ца доӀа, хан эца, аьтто бац, ва гӀуллакхаш, хӀинца тӀаккха, мархий бутт, иӀтикаф, хӀан, юха шар, олий, я Къуръан дешар, я буьйса денъяр, я далар тӀехь терхьа мукъане дар доцуша, и мархий бутт дӀаболу. ХӀунда, бахьана хӀун ду? АллахӀа Къуръан аятехь дуьйцу вайна: «ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة». Боккъалла и мархий бутт баккха лууш барий уьш? И мархий буттан хьакъ дӀадала лууш барий уьш? Цу мархий баттахь иӀтикаф дан, цу мархий баттахь шайн Къуръан дешарехь, буьйса денъярехь, кхидолу диканашкахь совбовла лууш барий уьш? «لأعدوا له عدة», ма чӀогӀа бина хир бара цара кечам. Уьш боккъалла лууш хиллехьара, ма чӀогӀа бина хир бара цара и кечам, боху АллахӀа. «ولكن كره الله انبعاثهم», делахь АллахӀан ца лиира, ца дийзира уьш хьоьца, цаьрга, уьш цу тӀегӀан тӀехь, цу некъа тӀехь уьш хилийтархьама. Уьш хилийта ца лиира АллахӀан. ца бийзира уьш Аллахьан цигахь. Цундела فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. Цундела Аллахь уьш совцийра, وقيل اقعدوا مع القاعدين. Шу цӀахь Ӏийначаьрца Ӏе. Шу гӀуллакх дац иӀтикаф яхь, шу гӀуллакх дац мархи баттахь, шу гӀуллакх дац буьйса денъяр яхь, шу гӀуллакх дац иштта кхидӀа дерриге Ӏибадаташкахь. Церан аьтто ца хилира. ХӀунда кечам ца бинера цара. Кечам ца бинчун хуьлуш дерг дара иза. Цундела и кечам бар цунах коьрта берг. И кечам ахь ца бича, тӀаккха и хьуна моьттучу агӀор, я хьуна хьан нийят долчу агӀор чекх ца валало хьо. Иза ца валалой хьо, и хьан чекх ца долий, и хьан хӀора оцу ахь деш долу, и хьан нийят кхочуш ца хуьлий, и хьан лаамаш чекх ца бовлий, хуур ду хӀоранна а, я муьлххачунна а, шен хӀинццалц мархи бетташ дӀа муха дахана хьаьжчхьана. Муьлххачунна а хир ду, муьлххачунна а дахарехь, ахь хаьттича хӀоранга, я хӀораммо шега диллича и хаттар, мархи бутт тӀебалале хӀоранна а карадо хьуна цхьацца нийяташ. ХӀинца хӀокху мархи баттахь ас къаьхьа де до, ас иӀтикаф до, аса хӀоккхул аццул Къуръан чекхдоккху, ас хӀоккхул буьйсанаш денйо, ас хӀоккхул тахӀаджудаш, азкараш, Дела хьехавар, кхидолу дика белхашкахь сов волу со, бохуш, даккхий ойланаш, даккхий нийяташ, даккхий къамелаш а цхьаьна хуьлу, амма и цхьа а кхочуш ца далуш мархи бутт чекхболу. ХӀинца тӀаккха хӀинца дӀаволалуш ву, хӀинца собар хӀоц бохуш Ӏашшехь, мархи бутт чекхболу. Аллахь дийца ма дийцинера цу мархи баттах дерг Аллахь вайна Къуръан чохь: «أياما معدودات», дагарделла денош бен дац шуна уьш. Цхьа дагардан денош бен дац шуна и мархи бутт аьлла. Бутт ца аьллера Аллахь цу аятехь. Мелхо дагарделла денош бен дац шуна уьш. И даций, вай хӀораммо а мукӀарло деш долу хӀума ду-кх иза, мархи бутт чекх массаза болу. Вай хӀинца бола ма беллера, чекхбели иза. ХӀинца ма дара мархи бутт, марха лоцуш бохуш, вай цец дуьйлуш чекхболу иза. Цундела бохура Аллахь: «أياما معدودات», дагарделла цхьа денош бен дац шуна уьш. Цундела хьо хӀоранна и хӀунда нисло цу тайпа дерг? Ша хӀора шарахь дан леринарг цхьа а цкъа дан ца луш, мархи бутт чекх хӀунда болу? Кечам ца бина дела. «لو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة», ма чӀогӀа бина хир бара цара и кечам, нагахь уьш баккъал хиллехьара, уьш баккъал хиллехьара цу мархи баттахь хьакъ дӀадала гӀерташ, цу мархи баттахь хьакъах кхеташ и девзаш уьш хиллехьара, ма чӀогӀа бина хир бара цара и кечам. Ма чӀогӀа бина хир бара цара цуьнан кечам хьалхе дуьйна. Ткъа иза, и кечам ахь ца бича, кхачалуш вац хьо. Хьан къинош ма-дарра аьлча, кхочуьйтуш а вац хьо цу диканашка. Цу диканашца хьоьга дакъа лоцуьйтуш а дац цу хьан къинош. Ткъа мархи батт йоьдуш йолу хан, цуьнан кечам бан хьакъ муха хир дацара, цуьнан кечам цу хьешанна, кечам муха бийр бацара хьалхе дуьйна, цуьнан дозалле диллаш цу тайпа веза хьаша хьуна кхин карорг ца хилча. Мархи баттахь йоьдуш йолу хан ма яц хьан кхечу беттанашкахь я кхечу хенаш чохь йоьдуш ерг санна. Аса тӀехь чӀогӀа гӀалатло йо адам. Адамо чӀогӀа гӀалатло йо оцу хӀуманна тӀехь, и муха йо гӀалатло аьлча, и ша мархи бутт тӀебалале, шен ма-хиллара дахар ду моьтту цуьнан мархи баттахь дӀадоьдуш дерг дац. И моттаро, и хьуна цу мархи батт меттиг цуьнан хьакъ хьуна ца довзар, цуьнан меттиг хьуна ца бовзарх ду иза. Хьуна цу мархи батт меттиг бевзаш хилча, хьо кхетар вара, мархи баттахь йоьдуш йолу хан, и мархи бутт тӀебалале ерг санна яций. Мелхо а мархи баттахь йоьдуш долу хӀора минот а иза чӀогӀа мехала юй. Цуьнан мехала хилар муха ду хьуна аьлча, АллахӀа Къуръан чохь: «ليلة القدر خير من ألف شهر». 1000 баттал а еза ю и Лайлатул-Къадр буьйса боху. Ткъа и мархи бутт чохь ма ю. Ткъа мархи бутт чохь и Лайлатул-Къадр буьйса мархи бутт чохь хилча, иза 1000 баттал а еза ю АллахӀа бохуш хилча, ткъа 1000 бутт, баттал а еза ю бохура АллахӀа. Дика ду хуьлуьйту вай и 1000 бутт меха. 1000 бутт мел бу тӀаккха? 83 шо 4 бутт хан ю иза. 83 шо 4 бутт хан ю иза. Ткъа цу хене валаре ахь сатуьйсуш долу дахар дац иза. Дуккха мо а масала. Цу хене цхьа наггахь верг бен вала а ца волу. Амма ахь цу цхьана буьйсанна дина долу Ӏибадат 83 бутт, 83 шо 4 баттахь ахь Ӏибадат динчу санна яц. Цул а еза ю. Цул а еза ю ахь ас цхьана буьйсанна йина йолуш йолу Ӏамал. ТӀаккха ойла е, тӀаккха ойла е ахьа цу мархи бутт хан, цу мархи бутт чохь доьдуш долу миноташ, сахьташ, деноша Ахь уьш дац, хӀинца тахана доьлхуш долу миноташ, сахьташ санна ларадеш дац хьан уьш. Хьо чӀогӀа гӀалат волу цу хӀуманна тӀехь, ахь уьш иштта ларар бахьана долуш, иштта лоруш дац уьш. 1000 баттал а хӀара цхьа буьйса езъялахь, вуьшта аьлча, 83 шо 4 баттал, 4 бутт санна хуьлуьйту вай ездерг, совнах дерг, и мел ду а ца хаьа вайна, цундела совнах дерг ца дуьйцу вай. Оццул хуьлуьйту вай, 83 шо 4 бутт хан хуьлуьйту вай. Цхьа буьйса. Цхьа буьйса и ялахь, ахь ойла е, и цхьа буьйса хьуна тӀехъяьлча, хьан дахарх дӀадаханарг 83 шо 4 бутт хан ю хьуна. Вуьшта аьлча, оцу буьйсанна ахь динарг 83 шо 4 баттахь динаш санна хьуна дӀаязворг хилча, хӀинца хьуна цу буьйсанна язво хӀума а ца хиллехь, хьо играх ловш, хьо цхьана чат етташ, хьо цхьанхьа вижина Ӏуьллуш, хьо цхьанхьа гӀийбаташ деш, хьо цхьанхьа хӀума юучий вахана, хьо цхьанхьа накъосташ сакхоьруш Ӏаш волуш, хьан и буьйса яханехь, хьох тӀехдаьлларг цхьа буьйса яц хьуна, ма лара и иштта, ахь нийса ца лору. Хьох тӀехдаьлларг 83 шо 4 бутт хан ю хьох тӀехъяьлларг. Лаххара барам бу иза. ТӀаккха хьажалахь. Буьйса мел хуьлу? Буьйса, хӀинца мархи бутт тӀебеача, 8 сахьт дуьсуш яц, хуьлуьйту вай 8 сахьт. Мехкашка хьаьжжина бес-бесара хила а тарло иза. 8 сахьт хуьлуьйту вай и буьйса. Буьйса 8 сахьт хилча, оцу буьйсанна чохь долу цхьа сахьт и мел хенан меха ду хьажа. 8 сахьт 83 шо 4 баттаца дуста иза, мел хенан механа хуьлу иза? 10 шо меха ца хуьлу и цхьа сахьт. Ахь дӀадаьлларг хьо Лайлатул-Къадр буьйсанна, мархи баттахь дӀадаьлла долу цхьа сахьт дац и цхьа сахьт. 10 шо хан ю хьан дӀаяьлларг. Лаххара барам буста вай. 83 шо 4 бутт аьлла, цул сов дерг а тӀера дӀадаьккхи вай, хӀинца вайн лара атта хилийта, и 83 шо, и 3 шо, 4 бутт а дӀабоккху вай, 80 шо хуьлуьйту вай иза. Хьажалахь, 80 шо 8 сахьте дӀасадекъча вай. 8 сахьтехь бен буьйса ца хилча, 80 шо ду хӀокхахь дерг. ХӀинца цу буьйсанара цхьа сахьт 10 шар меха ду хьан лаххара барам ахь буьстича. Цхьа сахьт 10 шо мах. 10 шар метта ду хьан цхьа сахьт. Дац и цхьа сахьт, 10 шо ду хьан дӀадаьлларг. Хьан цу буьйсанна дӀадаьллехь цхьа сахьт цхьаьнца охьа а хиъна, телефон чу а хиъна, цхьанхьа телевизоре хьоьжуш, я накъосташца къамел деш, я масане иштта цу тайпа хьан дӀадаьлларг, хьан цхьа сахьт дӀадаьлли, хьуна хаалахь хьан дӀадаьлларг цхьа сахьт дац, хьан дӀадаьлларг 10 шо хан ю хьуна. ТӀаккха цхьа сахьт ма далийтахь, ах сахьт. Ах сахьт яц ахь ло хан, 5 шо ма ду хьан дӀадаьлларг тӀаккха. 15 минот, 2 шо, ах шо ма ду хьан дӀадаьлларг. 7 минот, 8 минот. 1 шо сов хан ма ю хьан дӀаяьлларг. Ахь ойла йой цу хӀуманна? Ца йо цу хӀуманна ойла дукхахчара. Цундела и мархи бутт боьду нехан дӀа, муха боьду аьлча, мархан хан йойуш ву со бохуш, цхьаъ вижина Ӏуьллуш караво хьуна, ламаз деш, ца деш. Важа цхьана играх ловш караво хьуна, важа цхьана некъ ларбеш караво хьуна, дехьа-сехьа мел воьллург, цуьнан гӀийбат деш, цхьаъ тӀехъяьлла а ца юьтуш, шен бӀаьрг ца кхетуьйтуш. ХӀун деш ву мархан хан йойуш? Цуьнан ца хаьа цу мисканна, цу мархан хан яйа езаш яцара, цу мархан хан ларъян езаш яра и. Мархан хан йойуш ца хуьлу. Мархан хан я цу мархин Ӏалашо а яцара, цу Ӏалашонах ца кхета адам чӀогӀа нийса, цуьнан Ӏалашо ма яцара хьо дийно сарралц меца Ӏар. И моьтту нахана. Цундела дийно сарралц ша меца Ӏийчахь кхидӀа вижина Ӏийла, гӀийбаташ де, эшар йилла, дон некъ ларбе, бӀаьрг ма ларбе, хьайла хетта, хьай хирриг леладе, дийно сарралц меца Ӏийчахьана. И дац марха. И дац Дала марха тӀедиллар Ӏалашо и яц. Хьо меца Ӏар яц. Хьо меца Ӏар Ӏалашо хиллехьара АллахӀа цигахьа и марха буьйсанна яа а ца магош. МаьркӀажал тӀехь цхьана сахьтехь бе, шина сахьтехь бе, пхьуьйра хан хиллалц бе, дӀавижжалц бе, яа а ца магош, дуьххьара дин доладелчу хенахь юьххьехь ма-хиллара, иштта дихкина чӀагӀдина. Мелхо цу тӀе кхин а тӀе чӀагӀдина, лелор ма дара иза. Мелхо АллахӀа вайна атта деш, и маьркӀажал пхьуьйра хан тӀе кхаччалц бе яа ца мегаш долчу тӀера, вайна атта деш Ӏуьйре хиллалц яа магош. ТӀаккха юха и Ӏуьйкъе яр деза лоруш вайна, и Ӏуьйкъе тӀаьхьатеттина яр деза лоруш вайна. ХӀунда ду хӀара дерриге, я АллахӀ? И марха дастар сихо яр деза лоруш вайна. ХӀунда ду хӀара дерриге, мича тӀехьоьхуш ву хьо? Хьо маца ца валийта, хьо хьага ца валийта? ТӀаккха хьуна хьан кхеташ дерг хӀун ду кхунах? Яц-кх марха кхабар Ӏалашо, хьо маца валийтар, хьо хьага валийтар. Мелхо марха кхабар Ӏалашо, «لعلكم تتقون». АллахӀа Къуръан чохь ма дийццара шу Делах кхерар сов далийтархьама, Делах кхерар хьан даг чохь меттах далийтархьама. ТӀаккха ахь хаттар хӀоттехьа, хьо Делах кхерар меттах далийта, и хьан сов далийта, и хьан лакха далийта АллахӀа и марха тӀедиллина хилча, дер дуй хьан Делах кхерар лакха а, меттаха а, сов а, дер дуй хьан иза? Хьо дийно сарралц мархан хан йойуш ву бохуш вижина Ӏелча, ламаз деш ца деш. Хьо играх ловш Ӏаш хилча, хьо некъ ларбеш Ӏаш хилча, йогӀург, юьззург хьайн бӀаьрг кхетаза, цхьаъ тӀехъяларна кхоьруш, тӀех мел волчунна а гӀийбат деш. Дер дуй хьан и Делах кхерар сов? Дер дац, тӀаккха ахь мархан Ӏалашо кхочуш ца йина-кх ахь. Хьо меца лелла-кх цхьана батт чохь. И ду-кх хьан марха кхабар. Амма Дала марха тӀедиллар Ӏалашо иза кхин яра. Цундела цу мархийн батт хьуна хьакъ девзаш далахь, ахь лара дезаш ду цу чуьра йоьдуш йолу хӀора минот а денош меха, беттанаш, кӀирнаш меха. А ду иза иштта. Ду иза иштта. ХӀинца вай дина долу хьесапца цу мархийн батт чуьра 10 минот а, хьажа, мел хенар ю. Цу цхьана буьйсанна чуьра 10 минот, 15 минот, 7, 8 минот а мел меха хен ю, цхьа шо сов хен ю хьан дӀайолуш йолу 7 минот а цхьаьна. Ойла ехьа цуьнан. Ойла ехьа цуьнан 4 минот а цхьаьна. Масийтта бутт хан ю хьан, 2 минот а масийтта бутт бу хьан, минот а беттанаш меха ю хьан. Секундаш ю хьан сахьтанаш меха, денош меха цу чуьра. ТӀаккха хьан садаккха цу мархийн батт чохь хьалтаӀ эрна хан яхийта агӀо болуш болу бутт бац иза. Мелхо а салафаш хьалха шайн дарсанаш хьехар, хьадисийн дарс имам Маликс сацош хилла-кх мархийн бутт тӀебеача, хӀара Къуръанан бутт бу олий. Ва мархийн бутт тӀебеача, хьадисан дарс саций, мухий, хӀара дац Ӏибадат. Ӏилма хьехар, нахана Ӏилма Ӏамадар, хӀара деза Ӏибадат дац хӀара. ХӀан-хӀа, хӀара бутт мархийн бутт бу. Йиш яц хӀокхахь хьадис, кхидерг, кхи дарсаш, кхидолу хӀуманаш хан дӀаяла. Хан мехала ю, и ларъян езаш ю, цу чуьра хӀора минот ю, денош, кӀирнаш, беттанаш меха ю цу чуьра. Цундела и яйа йиш йолуш яц. И дара цу мархийн беттан хьакъ довзар. ТӀаккха им Лайлатул-Къадр, и цхьа буьйса ма ю иза, цу батт чуьра. Дина бутт ма бац иза, бохуш йолчу ойлане хьо Ӏеха ма вайталахь. ХӀунда аьлча и Лайлатул-Къадр буьйса хьуна муьлхарг ю ца хаьа. Дика ду цу хьокъехь бес-бесара Ӏелимнех долу дешнаш, уьш тӀаьххьалле 10 буьйсина витрангахь хилар, уьш дийца ца доьлху вай. Делахь Ӏелимнех цу хьокъехь мел къовсам бу хаьий хьуна? Хьажахь, мархийн баттахь маса де ду? 29, мел дукха а 30, кхин де дац-кх. А Ӏелимнех и Лайлатул-Къадр буьйса муьлхарг ю дуьйцу цу хьокъехь къовсам ма, хьежам ма, маса кепара бекъабелла хаьий хьуна? 42. 42 дош ду Ӏелимнеха и буьйса муьлхарг ю дуьйцу. Ва бутт-м, хӀара бутт чохь-м 30, дукха, мел дукха хилча, 29 я 30 бен де ма дацара, 42 дош мичара даьлла? Даьлла-кх. Оццул Ӏелимнеха къовсаме долуш долу хӀума, и мел мехала ду ахь аьлча, и мел мехала ду хӀинца вай билгал ма-даккхара. Цу чуьра минот а хьан беттанаш, минот беттанаш яц, минот беттанаш, секундаш а цхьана денош, кӀирнаш метта йолуш йолу мархийн баттахь, цу мархийн баттахь и буьйса, оццул мехала йолуш йолу и буьйса, тӀаккха ахь и дина баттахь муха ларйийр яц? Цхьаболу мисканша, чӀогӀа мисканша, хӀун до аьлча, мархийн бутт тӀебеача, Лайлатул-Къадр буьйса, мутаӀелим олий, цу Ӏилман цӀараца къамел дечара а цхьаьна, адамана само цхьа кхечу хӀуманна тӀе дӀайогӀуьйту. Муха йогӀуьйту иза аьлча, Лайлатул-Къадр буьйса вайна билггал хууш ду тӀаьххьалле 10 буьйсанна чохь юй. Ӏелимнаха 10 буьйсанна чохь ю аьлла, я пайхамар 10 буьйсанна чохь, тӀаьххьалле 10 буьйсанна чохь ю иза. ТӀаккха цу буьйсанахь муьлхарг ю, цу буьйсанашкахь а витрангахь ю иза. Цхьаллин терахьца ю иза. 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа. ТӀаккха хӀун до? ХӀокху миско хьа а вогӀий, тахана 21-гӀа ду, тховса буьйса даьнна ю, кхана наб йо. Тахана 23-гӀа ду, тховса буьйса даьнна ю, кхана наб йо, 24-гӀа чохь. Тахана ма яц иза. Цу мискан ца хаьа, и витрангахь ларар, и цхьаллин терахьца ларара, вуьшта аьлча, Лайлатул-Къадр буьйса шар чохь цхьаъ бен хуьлуш яц, дуьнен тӀехь цхьаъ уза бен хуьлуш яц иза. ТӀаккха дуьнен чохь цхьаъ уза бен хуьлуш яцахь, вайна девзаш хууш ма-хиллара, хӀора шарахь мехкашкахь бес-бесара ма хуьлу марха лацар. Тахана кхузахь лаьцна, кхана догахь лаьцна. Цхьатера лаьцна ма дац дина дуьнен тӀехь марха. Тахана кхузахь, кхана догахь лаьцнехь, тахана кхузахь цхьаллин терахь долчу хенахь, 21-гӀа йолчу хенахь, догахь 22-гӀа ю, 22-гӀа ю, дика ду. ТӀаккха кхана сан 22-гӀа ю аьлла, ас со вижина Ӏачу хенахь, догахь 23-гӀа ма ю. И Лайлатул-Къадр буьйса тӀаккха кхана догахь ерг и хила тарлуш ма ю, и цхьаллин терахь хила тарлуш ма ду цигахь. Вуьшта аша дуьнен тӀехь хьуна тахана 22-гӀа буьйса ялахь, иза дуьнен тӀехь кхечу меттигашкахь 23-гӀа буьйса ю иза. ТӀаккха цигахь и Лайлатул-Къадр буьйса хила йиш йолуш ю, и буьйса, и тӀееана йолу буьйса. ТӀаккха хуьлуш дерг хӀун хуьлу, хьо хьайн миска цхьаллин терахь буьйса ларъеш, хьо Лайлатул-Къадр буьйса кхочуш хьо бохуш, и ларъеш хьо бохуш, хьо вижина Ӏалашшехь, Лайлатул-Къадр буьйса йоьду-кх. И тӀех йолу-кх хьо. ХӀунда хьо хьайн юкъара атталлина хӀумаш, меттигаш лоьхуш волун дела. Цундела йолу, ахь кечам ца бинан дела. لأعدوا له عدا, ма чӀогӀа бина хилла бара кечам бохуш дерг, цунах ахь дакъа ца лаьцна дела. Цундела йолу. Цундела и цу тайпа тӀех ца ялийта, хьайх тӀех ца ялийта. ХӀокху кепара еза йолу шен чуьра секунда, денош меха, кӀиранаш меха йолуш йолу буьйса шен чохь йолу бутт, ахь и берриге бутт баккхахь, тховса ю иза бохуш. Дуьххьарле мархи бутт тӀе ма беънехь, тховса ю иза. Кхана шолгӀа тховса ю иза. Лама кхоалгӀа тховса ю иза. ДиъалгӀа тховса ю иза бохуш. Баккха беш бу ахь мархи бутт. Ӏелам нах ма-дарра аьлча баха боху иштта. Ӏелам неха церан дешнашка хьо хьаьжча, и дешнаш ахь дагардеш, дуьххьарлера буьйсанна тӀера дуьйна охьаэгар еш ю цара. Цхьаболчара дуьххьарлера буьйса йо, шолгӀа, кхечара шолгӀа буьйса, вукхара кхоалгӀа буьйса, вукхара диъалгӀа буьйса, пхоьалгӀа, ялхолгӀа, 10, 30-гӀа. Иштта дӀадахана иза. И муьлхарг ю Ӏелам наха къуьйсуш. Вай хӀинца билгал ма даккхара, 42 дош ду цу хьокъехь Ӏелам нехан бес-бесара къовсам. ТӀаккха хӀокху кепара шеконехь и хилча, хӀокху кепара Ӏелам нехан къовсаме и хилча, хӀокхул деза мехала долуш долу хӀума, ва, хӀара дина бутт ларбича ма хаьий суна, билггал со цу буьйсанна кхочур вуй, тӀаккха аса дина бутт ларбийр бу-кх алий, ларбехьа, и цхьа бутт бен ма бац и, 12 баттахь, дина шар чохь цхьа бутт бен ма бац иза. ХӀун хала ду иза тӀаккха? ХӀокхул мехала хӀума и хилча. Цундела и ду хьуна цуьнан хьакъ довзар. И ду ахь и мархи баттана кечам бахь ахь дийр дерг, кечам ца бахь хьоьх тӀехтир дерг а. Кечам ца бахь, со Лайлатул-Къадр буьйса ларъеш ву бохуш, 21-гӀий, 23-гӀий ларъеш, хьо Ӏаш а, хьо вижина Ӏаш а, важа-м тӀех ма йолу хьан. И ду, ткъа ас тӀехь, иштта и тӀехъяьлла, цу тӀехь чекхдолуш делахьара, атта дара иза. Хала хӀума дацара иза тӀаккха. Амма цу хьокъехь чӀогӀа кхераме цхьа кхидерг ду. ХӀун ду и кхераме дерг аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцура вайна: «إن لله تعالى عند كل فطر عتقاء من النار». АллахӀе хӀора марха достучу хенахь, мархи бутт бу дуьйцуш дерг, и хӀора марха достучу сарахь жоьжахатех хьалхабуьтуш цхьа нах ма бу бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وذلك في كل ليلة», иза хӀора буьйсанна а ду шуна. Вуьшта аьлча, мархи баттахь, мархи бутт тӀе ма беана, хӀора сарахь марха достучу хенахь, цу хенахь АллахӀа жоьжахатех хьалхабуьтуш цхьа нах бу. Цхьа лайш бу, хӀара лайш жоьжахати гӀур бац аьлла. И цу хьалхабуьтуш болу лайш хӀора сарахь, хӀора мархи баттахь, хӀора сарахь, иштта цхьа лайш хьалхабуьтуш бу. ТӀаккха ахьа, хьан дакъа хир дуй те хьо мархан хан йоьуш бохуш, новкъа екъа йистехь лаьттича, я играх ловуш, я вижина Ӏуьллуш, я кхидерг лелош хьо лелча, цу хьалхабуьтуш болчу нахана юкъахь хьо хир вуй те, ойла ехьа цуьнан. Хила меттиг муха баций билгалдоккху хьуна хьайна. ТӀаккха дика ду. Кху хьадисаца вай кхин цхьа хьадис дуьстича, тӀаккха чӀогӀа кхераме дерг билгалдолу вайн. Кху хьадисо вайна хьагойтуш дерг хӀун ду? ХӀора мархи баттахь, хӀора буьйсанна жоьжахатех хьалхабуьтуш цхьа нах бу хьуна боху. Тховса хьо жоьжахатех хьалхабуьтучарна юкъахь ца хиллехь, кхана, лама, ула, иштта мархи бутт чекхбаллалц царна юкъахь хьан дакъа ца хиллехь, тӀаккха хьан дакъа мичахь ду хаьий хьуна? ХӀокху хьадисехь ду-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу вайна цхьана дийнахь, асхьабаша дуьйцу вайна, Пайхамар цхьана дийнахь минбар тӀе хьалавелира, цо олуш: «Амин, амин, амин», олуш. Хьалавелира Пайхамар минбар тӀе. ТӀаккха и минбар тӀера охьавоьссича, асхьабаша хаьттира цуьнга: «И хӀун дара ахь динарг?» аьлла. «И амин хьанах бохуш дара ахь?» Кхин хӀума ма дац, и кхо амин алар бен асхьабашна гуш хезча. Пайхамар бохура: «أتاني جبريل», Жабраил малик тӀедеънера шена. «فقال», цо элира шега: «رغم أنف امرئ أدرك رمضان فلم يغفر له». Дала гена воккхийла, Дала гена воккхийла, мархий батте а ваьлла, тӀаккха а АллахӀа шена геч ца динарг. Дала гена воккхийла иза. Дала и батт латтах юьзийла цуьнан, элира Жабраил малайко шега. «قل آمين», элира цо шега. «Амин ала шена тӀаьхьара», элира цо шега. «فقلت آمين», ша цунна тӀаьхьара амин элира. Ахь ойла ехьа, хьан дегӀ дегадаллал кхерам бу хӀокхахь хӀинца берг. Кхерам муха бу? ДоӀа деш дерг малайкашлахь уггаре деза малайк ду Жабраил малайк. Цунна тӀаьхьара амин олуш верг пайхамаршлахь, элчаншлахь уггаре веза элча ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху шиммо, уггар дезачу малайко доӀа деш, уггар везачу элчано тӀаьхьара амин олуш, хьуна деш долу доӀа Дала гена воккхийла хьо боху. Дала гена воккхийла хьо нагахь мархий баттахь хьуна Дала геч ца динехь. Мархий баттахь а хьуна хьайна гечдайта агӀо ахь ца лелийнехь бохург ма ду иза. Мархий баттахь а хьайна Деле гечдайта, цу жоьжахатех хьалхавала ахь хьайна меттиг ца баьккхинехь, Дала гена воккхийла хьо боху Жабраил малайко. ТӀаьхьара пайхамар амин боху. ХӀинца и доӀа жоп ца луш дуьсур ду аьлла хетий хьуна? ТӀаккха хӀун хуьлу хьан меттиг а? Нагахь дина мархий баттахь жоьжахатех хьалхабохучарах хьо ца виснехь, ца хиллехь, церах хьан дакъа ца хиллехь, тӀаккха хьуна кхерам жоьжахатица бу хьуна. Дала гена воккхийла хьо аьлла долу доӀан юкъахь ду хьуна хьан хьал тӀаккха. И чӀогӀа кхераме дерг ду. ЧӀогӀа муьлхха бусулба стага кхера везаш дерг, самавала дезаш дерг, чӀогӀа дегӀе зуза да дезаш дерг хӀара болх бу. ХӀокху шина хьадисо дуьйцуш болу болх, хӀара бу чӀогӀа муьлхха бусулба стагана дегӀе зуза да дезаш, бусулба стага кхеравала везаш верг. ТӀаккха ахь дика ойла а дезаш, ванах, тховса, тахана дуьххьарле марха дӀадели, тахана цу жоьжахатех хьалха битинчарна юкъахь да а хила, ас хӀун ди тахана? Мел Къуръан дийши ас, мел гӀийбатах юхкхийти со, бӀаьрг ларби ас, харцдерг дийцарх ларвелли со, нахана дӀовш деттарх, нахана вас ярх сеци со, бухӀтаннах юхавели со. Иштта кхидӀа, мел эшарах юхкхийти со, мел телевизор чуьра дӀаяккхи ас, мел хӀун ди ас, муьлхарг Ӏаддити ас, муьлхарг совдели со, муьлха суннаташкахь соввели со, моццул Дела хьахи ас, моццул Къуръан дийши ас, моццул азкар дийши ас, хӀун ди ас, мел маьждиг чохь сеци со, муьлха ламазан маьждигехь жамаӀатца дӀадоьхкуш, дӀадехкаш, цунна тӀекхии со, муьлха рузбан хьалхе дӀавахана цу чохь суннаташ деш Ӏий со, мел пайхамарна салават дилли ас, иштта кхидӀа чеккхе йоцуш. Дехьа и хаттарш хьайга. Тахана цхьа де дӀадели, хии хьуна. Хьо цу юкъахь хьакъ хилла меттиг хьайн баций, хӀунда аьлча хьайн Ӏамалшкахь совбуьйлуш дуккха нах, дуккха лайш Делан дуьнен чохь буй. ШолгӀа де дӀадели, тховса а хӀоттадехьа иза хаттар хьайна, цу юкъахь дакъа хилла меттиг буй сан хӀинца. Цу жоьжахатех хьалха буьтуш болу лайшна юкъахь со вуьтур ма вац хьалха, со дийно сарралц играх лоьзнера, я вижина Ӏиллинера, я со гӀийбаташ деш, эшаре ладугӀуш, телевизоре хьоьжуш, я кхидолу сайн балха меттигаш, кхидолу гӀуллакхаш чекхдохуш со леллера аьлла, бӀаьрг ца ларбеш, я мотт ца ларбеш, я лег ца лардеш со леллера аьлла, со хир ма вац цу юкъахь декъашхо. Мелхо а цу Далла тӀе бирзина, шайн Далла шайн и хан дӀаелларш, уьш хьалхара хир ма бу цигахь. ТӀаккха сан тахана а, кхана а, лама а, муьлхха чекхбаллалца а, со цу юкъахь хьакъ хиллачарна юкъахь сан меттиг бацахь, хьан меттиг тӀаккха мичахь бу билггал хаа ду хьуна, пайхамар Жабраил малайко дина долчу доӀан юкъахь бу хьуна: «АллахӀ гена воккхийла, АллахӀ латта ченах юзийла цуьнан, Дала гена воккхийла иза». ТӀаьхьара пайхамар «Амин» бохуш, цу доӀан юкъахь бу хьуна тӀаккха хьан меттиг. ХӀара чӀогӀа кхераме дерг ду, чӀогӀа бусулба стаг самавала дезаш дерг ду хӀара. ХӀара хьал, хӀокху хьолах, я хӀокхахь, я хӀокхахь, шиннах цхьаъ хьан меттиг къаьсташ бу мархи баттахь. Я жоьжахатех хьалха витинчех ву хьо, я жоьжахати охӀлунах ву хьо. Шиннах цхьа меттиг хьан къаьсташ бу хьуна лаахь а, ца лаахь а. И меттиг хьайн муьлхачу агӀора къастош бу айхьа, муьлхачу агӀора хьайн меттиг къасто меттиг бу айхьа, боккхуш берг хьайна, цуьнан само ю хӀора бусулба стаго сагатдан дезаш дерг, ян езаш йолу само цуьнан ю хӀора бусулба стаг. Цундела мархи бутт беза бутт балахь, веза хьаша и валахь, чӀогӀа кхераме бутт а бу иза, вуьшта аьлча. ЧӀогӀа кхераме бутт бу иза, цуьнан хьакъ лар ца динчун кхерамалла, Жабраил малайко дина долу доӀа элчано тӀаьхьара «Амин» олуш, цу доӀан юкъахь хьан дакъа хилахь, жоьжахатех хьалха ваьккхинчех хьо ца хилахь, тӀаккха хьал хьан чӀогӀа декъаза кхераме а ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. АллахӀ реза хуьлийла, Ӏадлан, Дала диканца бекхам бойла. Ислам, хьоьга ладугӀур ду кху. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла массо а бусулба вежарий, йижарий. АллахӀ шен дӀа Дела важа, Дела реза хуьлда шуна, Дала беркат дойла шуна, дика дистхилла шуна массо а. Ала хӀума ца дити, Ӏадланас, машаллахӀ, дика эли. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла кхуьнан. АллахӀумма амин. Вежарий, кхин цхьанне тӀетоха хӀума дуй? Цхьаммо ца алахь, цхьа а вистхуьлуш вацахь. Вистхила, Рамадан, вистхила. Мархий баттан дозалла гойтуш, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьадисаш ду тӀаккха. Цхьана ши сахьаби вара, ши доттагӀа, ши накъост вара и шиъ, даима гуттар цхьаьна лелаш. Цхьаъ, цу шиннах цхьаъ чӀогӀа алсам Ӏибадат тӀехь, алсам сов волуш вара иза шен накъосталла. ТӀаккха и Ӏибадат алсам деш хилларг дӀакхелхара цхьана дийнахь, джихӀадехь, Делан новкъахь дӀакхелхара иза. Цул тӀаьхьа, цхьа ша даьллачул тӀаьхьа, важа цуьнан доттагӀа дӀакхелхара. ТӀаккха цхьана сахьабичун гӀан гира-кх, ялсаман неӀарехь лаьтташ ша. ТӀаккха ара а ваьлла цхьамма маликас. Мохь туьйхира-кх, цӀе яьккхира-кх, ялсаман чу гӀо аьлла цхьамма. И цӀе яьккхинарг шолгӀа дӀакхелхина волу, шолгӀа дӀакхелхинарг вара. ТӀаккха шолгӀа цӀе яьккхира, ялсаман чу гӀо аьлла, и дуьххьара дӀакхелхина волу, Ӏибадат тӀехь алсам верг вара, и алсам Ӏибадат деш хилларг. Цуьнга шолгӀа мохь туьйхира. ТӀаккха самавелира кхин Ӏуьйранна и сахьаби, самавелира, цецваьллера оцу гӀанах, вуьйш вара и Ӏибадат деш хилларг. Делахь ойла йира цо, оццул Ӏибадат деш, тӀаккха цул а алсам Ӏибадат деш, джихӀадехь шахӀид хилла, иштта дӀакхелхина ма вара, шолгӀа мохь хӀунда туьйхира те цунна бохуш. Ойла еш вара иза. ТӀаккха нахе дийцира цо иза. И хьалха велар, цунга хьалха чу кхайкхар ялсаманехь. ТӀаккха и хабар элчанна дӀакхийтира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха элчано хаьттира, цец хӀунда девлла шу аьлла. И дӀакхелхина, и дуьххьарниг дӀаваьлла, цхьа ша даьлча ца кхелхара и шолгӀаниг аьлла. Кхелхина элира цара. ТӀаккха элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шу, и дӀакхелхина оцу шар чохь мархи бутт ца кхебара цо аьлла. Мархи батте а ваьлла, и бутт ца кхебара цо аьлла. Кхебара, элира сахьабаша цуьнга. Кхебара цо аьлла. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира, цецвала хӀумма а дац цигахь аьлла. Цу шинна юккъахь башхалла, элира цо, дуьненан стигал санна юккъахь башхалла ю аьлла. Оццул доккха хӀума ду-кх, эцу хьадисо гойтуш дерг, шолгӀа шеренга ваьлча, мархи бутт кхабар бахьана долуш, оццул дозалла ду-кх цунах. Со вела. АллахӀ реза хуьлийла, Рамадан. Кхин цхьанне а тӀетоха хӀума дуй, вежарий? Шу тӀетоха хӀума дацахь, со вистхир вара. Вистхила. АллахӀ реза хуьлийла, вежарий, дика дийцира. Марха баттал и мел дийцича, цуьнан дозалла вай дийцина девр дац. ХӀунда аьлча АллахӀа 12 бутт юкъера хьакъастийна бутт бу иза. ТӀаккха цуьнан дозаллаш дукха даьхкина хьадисашкахь. Амма Ӏадланас ма-аллара, цуьнан дозалла вайн ховш ду. Цуьнан дозалла вайн массарна ховш ду, делахь а бусалба наха и дозалла шайна хуушехь мӀаьло еш карабо-кх вайна. ТӀаккха саг ларвала веза-кх оцу мӀаьло йинчерах ша хиларх, декъаза валарх. ТӀаккха марханна, мархи бутти дозаллехара дукха АллахӀе цхьа дешнаш. Бухари, Муслимас шайшин жайна чохь билгалдаьккхина долу хьадисангахьа дукха уьш. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайратас хьадийцина хьадис ду хӀара, Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: قال الله, АллахӀаса ма элира аьлла: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به, элира цо. АллахӀас ма аьлла: Адам кӀанте ша йолу Ӏамал цунна ма ю, إلا الصيام, марха доцург. فإنه لي, иза суна ма ю, боху Дала. وأنا أجزي به, аса цунна цунах бекхам бийр ма бу, боху. ТӀаккха окхуьнан маьӀна ойла йича, доккха маьӀна долуш дешнаш ду ерш. ХӀунда аьлча АллахӀас суна ду цхьа хӀума аьлча, ас цунах бекхам бийр бу аьлча, доккха хӀума ду иза. Доккха хӀума ду иза. Оццул АллахӀас кхийолуш йолу джихӀадан, закатан, ламазан, сагӀа даларан Ӏамала билгалъяьхна, делахь цу муьлхха йолу Ӏамал хьокъехь АллахӀас аьлла дац, и Ӏамал суна ма ю, ас цунна бекхам бийр бу. Мархий хьокъехь бен. Мархий хьокъехь бен аьлла дац АллахӀас. Цундела окху дешнашкара вайн гучудолу цуьнан дозалла. Цундела сага гӀопал хила ца веза. Сага мархий бутт дӀатесначарахара хила ца веза. Вай хӀораммо ойла еш, вайна тахана гуш долу хьал дан, яра хан мел чӀогӀа сиха дӀайоьду. Шераш дӀадовла, тӀаккха мархий бутт цхьа бутт бен бац иза. Шаран чу цхьа бутт бен бац иза. Иза дӀабарка бахь хьуна, ахь кхабахь, ахьа цунна кхочуш цуьнан хьакъ дӀалоьхь а, ца лоьхь а, и бутт дӀабарка бахь хьуна. Амма цхьа жимма хьайн са лекхаш тӀера а лаьцна, хьайн са охьатаӀийна, ас къахьийгур ма ду, аьлла, оцу мархий баттахь ахь къахьегахь, хьо толам беккхинчарах хир ву хьуна. Хьо толам беккхинчарах хир ву хьуна. Цхьана баттан бен хало лан ца еза ахь. Цхьана баттан бен, мацал, хьагал, иштта ламаз ян латтар, цхьана баттан бен когаш гӀелдалийта ца деза хьан. Ламазан лаьтташ, доӀа деш, куьгаш гӀелдалийта ца деза хьан, стигала хьаладахийтина долу. Цхьа бутт бен бац, 29, 30 де бен дац иза. Ойла е, мел кӀезиг хан ю иза. Мел кӀезиг хан ю иза, цу чохь йолуш йолу яллац, цуьнан дозаллац дӀадилларш чӀогӀа кӀезиг хан ю-кх иза. Цундела бусурба сага мегар дац цу хӀуманна тӀехьа мӀало ян. ТӀаккха, вежарша, хьо хайра иза оцу батта чуьйхьа ялсаман неӀарша хьаеллург хилар, жоьжахатин неӀарша дӀакъовлург хилар. Иза цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, АллахӀаса хьо кхойкху шен ялсаман чу. АллахӀаса хьоьга боху, сихо, е шен ялсаман чу. НеӀарш, ялсаман неӀарша хьайоьлла бахар, иза маьӀна долуш ду. А жоьжахатин неӀарш дӀакъовла бахара, иза хьох Дала къинхетам бо окху мархий баттахь. ХӀара мархий бутт дӀа ма бахийта, хӀай бусурба саг. Дала ца лаьа хьо жоьжахати чу вахийта бахар маьӀна ду иза. ТӀаккха хӀинцалц ахь хьайн галвалар, хьайн Ӏеса лелара шайтӀан бехк бу. ШайтӀано галваьккхина со бехнехь, АллахӀас мархий баттахь дӀадехкаш ду хьуна и шайтӀанаш. Хьо хӀинца хьайн синаца висуш ву. Ахь хӀинца хьайн синаца тӀом бан беза бахар маьӀна ду иза. Хьайн синаца тӀом бан беза бахар. ХӀунца хьайна окху батта чохь хьуна карор ву хьуна, хьо муъмин ву я хьо мунафикъ ву. Хьуна хьо вевзар ву. ХӀунда аьлча хьуна хӀинца шайтӀано васвас дийр дац, шайтӀано новкъарло йийр яц хьуна. Хьо хьаса, хьо хьаса, шу шига цхьаьна диссур. Хьуна хьо вевзар ву. Цундела варелахь, бусурба саг, ма хуьлийла хьо гӀопал, варелахь, эрна дӀа ма бахийталахь хӀара мархий бутт. Ибн Раджабас боху, рахьимахуллахӀ: «كيف لا يبشر المؤمن», боху, «بفتح أبواب الجنان». Муха хир бац, боху, муъмин стаганна кхаъ, ялсаман неӀарш цунна хьаеллуш хилча? «كيف لا يبشر المذنب بغلق أبواب النيران». Муха хир бац оцу стаганна кхаъ, мила хо Ӏеса ву иза, къинош летош ву, жоьжахатин неӀарш дӀакъовларца цунна кхаъ ма бу иза, боху. «كيف لا يبشر العاقل بوقت يغل فيه الشيطان». Муха хир бац кхаъ хьекъал долуш волу стаганна, мила хо оцу хенан чохь шайтӀанаш дӀадехкаш ду. «من أين يشبه هذا الزمان زمان». Мила хо зама тера ю те, боху, окху заманах? Тера ма яц бахар ду иза. ХӀара санна дозалле, сийлахь зама тӀейогӀур ма яц бахар маьӀна ду иза. ТӀаккха хьовса вай, бусурба нах, мархий бутт муха къобал беш хилла цара иза? Муха хан йоккхуш хилла цара, муха сатийсуш хилла цара оцу мархий батте кхача? МуӀалла ибн ал-Фадло дуьйцу, салафий хьокъехь боху цо иза: «كانوا يدعون الله ستة أشهر أن يبلغهم رمضان». Ялх баттана АллахӀага хьесталуш доӀанаш дора цара, мархий бутте шаьш кхачабе бохуш. «ثم يدعونه ستة أشهر أن يتقبله منهم». Цул тӀаьхьа мархий бутт дӀабаьлча, ялх баттана доӀанаш дора цара, шаьш йина йолу Ӏамал и мархий бутт шайгара къобалбан дӀаэца бохуш. Ойла ейша, цуьнан дозалла царна хууш хилла боккъала а. Цара луш хилла цуьнан хьакъ дӀа. Вай царах тарбала хьовса беза вай, царах тар вай ца лоьхьа а, муггучу агӀор оцу мархий баттахь болуш болу пайда хьаэца хьовса деза вай. Яхья ибн Аби Касир олуш хиллера: «اللهم سلمنا إلى رمضان، وسلم لنا رمضان، وتسلمه منا متقبلا». Я АллахӀ, олуш хиллера цо, тхо Рамаданах дӀатохахь, Рамадан баттахь, Рамадан бутт хӀокху хьатохахь, тхоьгара иза къобала а бен дӀаэцахь аьлла, иштта деш, доӀа деш хиллера цо. ТӀаккха Ибн Раджабас боху: «بلوغ شهر رمضان وصيامه نعمة عظيمة على من أقدره الله عليه». Боккъала Рамадан батте валара, цуьнан марха кхабар, ницкъ стагана балар, цу марха кхаба, цу ниӀмате сага кхачар, иза доккха ниӀмат да боху. АллахӀа оцу хӀуманна тӀе кхочийна волуш волу сагана доккха ниӀмат ма да иза боху. ويدل عليه حديث الثلاثة الذين استشهد اثنان منهم ثم مات الثالث على فراشه بعدهما. Цуьнан маьӀна ду хьуна боху, тохара Рамадана са дийцина долуш долу хьадис. Мела хаьа, шиъ дӀакхелхинера, цул тӀаьхьа кхоалгӀа вега кхелхар дӀа. Амма цо цхьа шо хан ламаз деш, марха кхобуш яьккхинера. Цул тӀаьхьа Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «فوالذي نفسي بيده إن بينهما لأبعد مما بين السماء والأرض». Сайн са керахь долуш волу АллахӀаца дуй ма баьа ас, элира, боккъал царна юкъе йолуш йолу башхала, ай, ял хиларца, церан ялсамани чу йолуш йолу меттиг. Стигланаш латтана юкъахь йолуш йолу меттиг ма ю аьлла элира. Цундела эггара хьалхарчуьнца шен Рамадан батте кхаьчна волу стаганна хаа деза шен мел доккха ниӀмате кхаьчна. Хьовсийша, бусалба нах, дукха хан йоцуш Туркойн махкахь мохк боьгабарца 50 эзар стага дӀаваьлла шуна, бусалба нах бер шуна уьш. Уьш ца кхачий АллахӀас оцу дозалле, цу сийлалле. ТӀаккха, валлахӀи, вай цу дозаллехь кхочехьа, вай АллахӀана шукр дан ма деза. Вай делха а делхаша, шукр дан дезаш хьолан тӀехь ма ду, цуьнан дозалла доккха хилар бахьана долуш. Нававис аьлла-кх, рахьимахуллахӀ: «اعلم أنه يستحب لمن تجددت له نعمة ظاهرة». Хьалдахь боху, шукр дара тӀе ма да хьуна, оцу стагана муьлххачуьнна а цхьа ниӀмат керладаьлла. Ай, цхьа ниӀмате кхаьчна иза, цхьа ниӀмат даьлла цунна Дала. أو اندفعت عنه نقمة ظاهرة, я цунна тӀера цхьа бала, цхьа зулам дӀадаьлла. أن يسجد شكرا لله, цунна тӀехь ма ду боху, АллахӀан шукр деш сужуд дар. وأن يحمد الله, АллахӀан хастам бар, أو يثني عليه بما هو أهله. Я АллахӀ хьаставар, я АллахӀ хьаставар. Цундела шукр дан дезаш, баркалла ала дезаш АллахӀана хьал ма да, нагахь санна окху 10 дийнахь чу, диссина долу 10 дийнахь чу вай цу батте долахь. ТӀаккха салафишта, цу дика нахана муьлххаша ялсамани яккха къахьегуш хилла Рамадан бутт царна шой са, шой дегӀ иштта мархий бутт тӀекхачале, оцу мархий бутт шайна атта хилийта, хьалха мархаш кхобуш хилла цара. Мархий бутт шаьш кхаьчча а шайна атта хилийта. Шаьш мархий батте довлале. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا», боху. АллахӀан новкъахь цхьа марха кхебина волуш волу саг варий, АллахӀас цуьнан юьхь жоьжахатех гена йоккхург ма ю 70 шарахь боху. Ойла еш цунна. Цхьана марханна дозалла цулал хилча, вай буттам бийцур бац вай. ТӀаккха иштта Рамадан бутта оцу дика наханна, дика наха буьйсан ламазаш, тахӀаджуд деш, къиямул-лайл ламаз ян лаьтташ дӀахьош хиллера цара. ТӀаккха оцу къиямул-лайл дозалла, оцу тахӀаджуди дозалла, буьйсан ламазаш деш дозалла, цуьнга ладогӀа вай, хӀун ду те иза? СаӀид ибн ал-Мусаййибас элира, рахьимахуллахӀ: «إن الرجل ليصلي بالليل فيجعل الله في وجهه نورا يحبه عليه كل مسلم، فيراه من لم يره قط فيقول: إني لأحب هذا الرجل. Боккъала буьйсанна, буьйсанна ламаз ян лаьтташ волу стаг АллахӀа цуьнан юьхь тӀехь нур ма до боху. Нур дӀагича, и сага нур бахьана долуш массо а бусалба сагана веза ма ло иза. И сага цкъа а вайна воцуш волу стагана иза гича, оцу саго ма олу: боккъала а суна хӀара стага веза ма веза. Аллаху акбар. АллахӀа къастош ву и стага ламазан лаьтташ волу, буьйсанна ламазан лаьтташ волу стага цунна нур даларца юьхь тӀехь. ТӀаккха Хьасан ал-Басрига хеттар: ما بال المتهجدين بالليل من أحسن الناس وجوها؟ ХӀун ду те буьйсанна тахӀаджудан лаьтташ болу нехан юьхьа тӀехь, нахана юкъе уггара а хаза юьхьанаш йолуш ма хуьлу уьш, элар. Хеттар: хӀун ду те иза, хӀун бахьана ду те иза? ХӀун хилла те царна? فقال: لأنهم خلوا بالرحمن فألبسهم من نوره. Иза бахьана ду, элар, уьш АллахӀаца цхьаьна бисар уьш. Ай, АллахӀан шаьш нахана гуш боцучу хенахь Ӏамал йира цара. Цхьа а рия, нахана моттар, нехан дуьхьа и хӀума а доцуша, АллахӀа царна нур а делар. Нур а делар церан юьхьанашна. Иза бахьана ду. ТӀаккха иштта оцу дика наха тамашийна дӀахьош хилла и хан. ТӀаккха Суфьяну Саври Рамадан бутт тӀебаьлча шен деррига а белханаш Ӏаддитуш хиллера цо. Деррига а белханаш Ӏад а дуьту, Къуръан дешарна тӀеверзуш хиллера иза. Иштта Бухари, Мухьаммад ибн ИсмаӀил ал-Бухари, хӀора дийнахь Рамадан бутт хӀора дийнахь Къуръан чекхдоккхуш хиллера цо. Цул тӀаьхьа хӀора буьйсанна таравихьехь иштта кхаа таравихье Къуръан чекхдоккхуш хиллера цо. Иштта бусалба наха мархий баттахь къестан дукха доккхуш хилла цара сагӀа далар. Ибн Ӏаббаса ва дуьйцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, Делан Элчан хьокъехь боху, элира аьлча. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий баттахь эггара а дукхаха, кхидолу деношка дӀадиллача, эггара а дукхаха оцу мархий баттахь сагӀа луш ма вара иза. СагӀа луш ма вара иза боху. СагӀа дӀаяларна, хӀума дӀаяларна, цу тӀехь сутара сов волуш хиллера-кх иза. СагӀа далар. Цунна тӀехь цу чохь долуш долу цуьнан дозалла довза а девзаш. ТӀаккха имам аз-Захабис боху, тхуна ма кхечара боху, Хьаммад ибн Аби Сулайман чӀогӀа дукха рицкъ долуш хиллера иза. ЧӀогӀа дукха рицкъ долуш хиллера иза. Цунах, цуьнан хьокъехь деана-кх. ХӀора дийнахь, мархий бутт, хӀора дийнахь 500 саге марха ма доссийтира цо. Аллаху акбар. ХӀора дийнахь 500 сагага марха ма доссийтира цо. Цул тӀаьхьа: «وأنه كان يعطيهم بعد العيد لكل واحد 100 درهم». Цул тӀаьхьа Ӏийд дӀадаьлча, оцу 500 стагана хӀоранне а 100 дирхӀам молура цо. Инзаре дукха ахча ду иза. Инзаре дукха ахча ду иза. Цундела, бусалба нах, валлахӀи, хӀара мархий бутт эрна дӀабахийтина волуш волу сага, цуьнан ийман, цуьнан ислам муккъал гӀийла ма ду. Тахана кхин а цхьана хӀуманна тӀехьа тидам байта ловр дара суна бусалба нахага. Окху Telegram чу дехьа-сехьа, дуккха а тобанаш ю вайна. Дуккха а нах хуьлу къамел деш, цхьацца муьлхха а хӀума дийцуш а, вовшах бетталуш. Цу юкъе дӀадоьдуш а нехан жижиг даар, нехан сий тӀекхийдар, нехан сакхталлаш дийцуш хуьлу. Боккъала шайн марха шуна лардан лаахь, и къамелаш сацадахьара аша. Боккъала а къамелаш, аша деш долу оцу къамелаша шуна цунах доккха зулам дар ма ду шуна. Шу мархий бутт аша шу хьогал мацалла баь шуна йиссур йоцуша, мархий бутт цунах кхин яла йоцуша дӀадарка ма дан шуна нагахь санна, аша окху мархий баттахь шой мотт саца ца баь. Шайн мотт саца ца баь. ТӀаккха иштта бусурба саг хӀинцалц Ӏеса иза леллехь, хӀинцалц музыкаш ладугӀуш, сурташ чу кхийсуш, меллахь Ӏесалла иза лелош хиллехь, окху мархий баттахь тоба дарна сихвала веза иза. Окху мархий баттахь тоба дарна сихвала веза иза. Дала хьуна хьан къинош гечдан хьуна, ялсаман неӀарш хьайиллина, шен къинхетам неӀ хьуна хьайиллина хьуна, хӀей сан бусурба йиша, сан бусурба йиша. ХӀара хан ю хьуна, хӀара хан тӀех ма ялийталахь, хьуна Дала и кхин и хан яла ца мега хьуна. ТӀаккха иштта, окху интернет чухула Ӏеса лелаш болу нах, окху мархий баттаца лерам беш, хӀокхуьнан сий деш мукъара мархий баттана мукъана совцахьара шу. ХӀунда аьлча, аша окху мархий баттахь деш долуш долу къинош, летош долу къинош боккъала а шуна сов дала, шу декъаза дала герга ма ду шуна. Иштта цхьацца къамелаш хаза вайна бусурба нахагара. Хьажахь, яра мархий баттахь ламаз дӀа ма долийна кхо-м. Мархий баттахь бен маьждиге вогӀуш вац хӀара-м, хӀинцалц Ӏесалла лелла бохуш. Валлахи, вежарий, и къамел чӀогӀа нийса къамел дац шуна. И нах оцу маьждиге баьхкинехь а, шу къинхетаме сатесна ца баьхкина шуна. И нах оцу маьждиге Ӏамал ян баьхкинехь а, Ар-Рахьманур-Рахьим, къинхетаме волуш волу АллахӀ къинхетамах сатесна, цо шайх къинхетам берг бацара те аьлла, оцу мархий дозалла а хууш баьхкина шуна уьш. Цундела и нах емал ма бийлаш. Иза вара билгало ю шуна, иза АллахӀ къинхетамах са а тесна и виъний, цундела иза Ӏадвиталаш. Хила тарло-кх АллахӀа цунах вайх ца беш болу къинхетам цунах оцу шен цӀена нийятаца нагахь санна иза веанехь, и мархий бутт бахьана долуш цунна гечдан а, цунна къинхетам бан. ТӀаккха иштта кхин дӀадерзадалла, тӀетухур дара ас, мархий бутт дӀаболабалла, цхьацца интернет гӀирсаш чухула даьржина хуьлу, мархий бутт маца бу аьллачуьнга, хӀокхул ял хир ю, ялсамано хир ю, хӀара хир ду бохуш. И къамелаш цхьа а бух болуш къамелаш дац шуна уьш. И къамелаш цхьа а бух болуш къамелаш дац шуна. Цундела, бусурба вежарий, бусурба ежарий. Валлахи, хӀара бутт дехар дан шуьга кхидолуш долу беттанаш санна, хӀара дӀа ма бахийтахьара аша. Къуръан дешарца совдолахьара шу. Къуръан чекхдаккхарна тӀехь къахьегахьара аша. Иштта тахӀаджудан, иштта таравихьашка латтан. Юкъа иштта нахана юкъе кхин цхьа нах карабо вайна гӀийла ийманаш долуш, спортсменаш бу боху шайн дегӀан тӀехь, тренировкаш еш болу нах, мархий баттахь марха ца кхобу цара шайн дегӀа галдалар кхераш, шайн дегӀ дохар кхераш. Валлахи, и дегӀа ахь кху дина долу мархий бутт ца ховш, нӀаьнаш дуур ма ду хьан. Оцу дегӀах хьуна хьабала мискъала зарра пайда ма бац, амма хӀара мархий бутт ахь кхабахь, ахьа ялсаманица толам баккха ма мега хьуна. АллахӀас оцу сийлахь беза мархий бутте дохийла вай. АллахӀас оцу мархий баттахь жоьжахат цӀарах кӀелхьардехинчарах дойла вай. АллахӀаса и мархий бутт дӀа ма бохуьйтийла, вай къинойх цӀандина бен. Вайна кхаъ баьккхина бен вай ялсамани чу хир ду аьлла. АллахӀаса шен реза волу, шен реза а волуш и мархий бутт дӀахьошчарах дойла вай. ТӀаккха Ӏадлан и вайна юкъахь даьржина ду, мархий бутт тӀебалале цхьа диъ, ши диъ, кхо диъ хьалха марха лоцуш хилар, оцунах лаьцна иза жима дийцахь, тӀаккха дӀадерзор дара вай. Султан, хӀун элира хьан юкъахь? Вайна юкъахь даьржина ду-кх мархий бутт тӀебалале цхьаболу нах и марха цхьа де хьалха лоцуш, ши де хьалха лоцуш ду. Иза цунах лаьцна дийцахь. И Ӏадат ду вайна юкъахь, марха лацале кхана марха лоцу аьлча, и ца кхоьрург мархах хилийта аьлла. ХӀо цунах цхьа де хьалха марха лацар. Мархи буттах хилахь ца кхоьрург хилийча, олий, лелаш Ӏадат. Ткъа иза пайхамар асхьаб волу Ибн Ӏумар деш хилла ду иза. ТӀаккха цу тӀера имам Ахьмад схьаэцна цо олуш хилла а ду иза. Иштта ца кхоьрург кхана марха дуй даций аьлла шеко йолчу дийнахь марха кхобуш хилла-кх цо, Ибн Ӏумарс. Делахь и мархи баттах лоруш а ца хилла цо, иза наха дошчу хенахь юха шен марха дошча хилла цо, иштта мархи баттах хилахь олий, цу дийнахь марха кхабар. ТӀаккха Ӏилманех къовсам юкъахь цхьа дош ду-кх иза цу дийнахь марха кхабар, марханаш йолуш нисделла кхана марха ду дац аьлла, шеко йолчу дийнахь марха кхабар аьлла. ТӀаккха цу тӀера схьа долчух тера ду-кх и вайн юкъахь лелаш дерг а, кхана марха лоцу аьлча, бакъдерг дийцича, вайн юкъахь лелаш дерг жимма кхечу кепара хьолехь а лела, муха лела аьлча, и шеко йоцучу дийнахь цхьаьна кхобу цу мархи бутт болабалале хьалхарчу дийнахь марха. ТӀаккха, амма иза и шеко йолчу дийнахь хилча я вуьшта хилча, иза Ибн Ӏумарс и динехь а, иза далилаца пайхамарс динчуьнца дуьстича нийса доцург дара-кх иза. ТӀаккха Ӏаммарс ма-дийццара, цо шекон дийнахь марха кхаьбнарг, «فقد عصى أبا القاسم», аьллера цо, аса пайхамарна Ӏеса хилла иза аьлла. ТӀаккха цо иза, цу Ӏаммарс шегара ала йиш йолуш дацара иза, пайхамарера хезча тӀетевжина а бен. Цундела кхиболчу Ӏелимнаха, вай мазхаб да волу имам ШафиӀис а цхьаьна цхьа доькъуш дисина марха и дацахь, доькъуш дисина хьайн марха кхобуш хьо вацахь, я цхьа хьайн дед юкъ кхобуш хуьлийла иза, я оршот, йиъри дийнахь хуьлийла иза, хьайн цхьа Ӏадатаца хьадогӀуш хьо марханаш кхобуш я дед юкъ, иштта хьайн Ӏадатаца кхобуш долчу марханашах нисделла и дацахь, и мархи баттах хилахь аьлла кхобуш дерг, я цхьанна хоьттина доцуш, иштта цхьа суннат марха кхобу ас аьлла кхобуш долу марха, цу дийнахь кхабар мегаш ца хилар, вай мазхаб да волчу имам ШафиӀи хьежам бу-кх иза. Иза нийсох дерг ду цу хьокъехь, далилаца догӀуш дерг а ду, дуккха хьадисашкахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къеггина вайн билгалдаьккхина ду Ибн Ӏумарс и кхечу кепара дар цуьнгара нисделлехь а, цу Ибн Ӏумарс ша дийцина хьадисашкахь цхьаьна вайна къеггина билгалдаьккхина ду пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марханаш нисъелла, 29-гӀа ШаӀбан сарахь, вай бутт ларбан арадевлча, кхана марха ду те, дац те, ШаӀбан чекхбаьлла ца баьлла вай хьовса арадевлча, вайн марханаш нислохь бутт гур боцуш хьал нисделлехь а, иза 30 ШаӀбан хьалдузийта аьлла. Цу дийнахь марха кхабар ца дийцинера пайхамар, мелхо 30 ШаӀбан хьалдузийта аьллера. ТӀаккха хилахь хьанна хаьа мархи бутт хилахь бохуш, ваьшкара вай хӀумаш лело хьашт дац вай динехь, цхьа а хӀума ваьшкара тӀедетта оьшуш дац. ХӀунда аьлча массо а хӀума шен бакъонашца дино охьадиллина ду вайн, къеггина билгалдаьккхина ду вайн. Муьлххачу агӀор нисделча, марханаш йоцуш бутт гахь хӀун дан деза, бутт ца гахь марха ца лоций, бутт гахь марха лоций, бутт ган аьтто хир боцуш, стигалахь марханаш нисъелла, чан нисъелла, дохка нисъелла хӀума хиллехь, тӀаккха 30 ШаӀбан хьалдузийта аьлла, къеггина хьадисашкахь, дуккха хьадисашкахь вайна билгалдаьккхина дара. Мелхо а ца марха кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха буттал хьалха, цхьа де, ши де хьалха марха кхабар дихкинера вайн кхечу хьадисехь. Вукху хьадисехь, хӀинца вай ма-аллара, Ӏаммарс дийцинчу хьадисехь, пайхамарна Ӏеса хилла цу дийнахь, шеко йолчу дийнахь марха кхаьбнарг аьллера. Цундела хӀокху дерриге далилашца, хӀокху дерриге тоьшаллашца вайна билгал долуш дерг, нийсох дерг, далилаца чӀогӀох дерг, цу кхана марха лоцу аьлча хьалхарчу дийнахь марха кхаба мегаш ца хилар. Иза хьарам агӀо хилар, иза мегаш ца хилар. Иза ду-кх цунах нийсох дерг. АллахӀ реза хуьлийла, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, важий тӀаккха. Цхьаьна тӀетоха хӀума дуй шу? И мархи элчан хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бутт гарца лаца, бутт гарца даста бохуш долу, оцунах кхетам, и бутт гарца даста бохуш дерг-м и кхеташ ду 29 марха кхаьбча буьйсанна, суьйранна бутт гинехь 30-гӀа марха кхобур дац, бутт ца гинехь цу буьйсанна, тӀаккха тӀедогӀучу дийнахь 30 марха кхобур ду. 30 марха бан хуьлуш дац уггар дукха. ТӀаккха бутт гарца лаца бохуш дерг, мархи баттана хьалха болуш болу бутт буй, тӀаьххьара цунна де. Оцу дийнахь бутт гинехь, 29-гӀа де дуй, цул хьалхара бутт, 29-гӀа дийнахь сарахь бутт гинехь, 30 хьаладузур дац боху маьӀнехь ду иза. 30 хьала ца бузу и бутт. 29 де дӀадаьлча, цунна тӀаьхьа тӀебогӀуш болу мархи бутт хуьлу-кх, хьалхара де хуьлу. Иштта и ду-кх. Алла реза хуьлийла, Рамадан. Кхин цхьаммо хӀума олий? Вай хӀокху чохь хоуьйтург хир ду-кх тӀаккха вайна, билгал ма даьллий марха лоцуш, эггара кхин хӀума дац вайна. Дала мукъалахь, хӀокху чохь билгал доккхур ду-кх вай иза. Кхин цхьанне ала хӀума дацахь, дӀадоьрзу ду вай. Дика хир ду, вежарий, Алла реза хуьлийла, Дала диканца бекхам бойла, ладугӀучарна Дала пайдане дойла, Дала беркате йойла вай хӀара мажлис. Аллахас юха а боху аса, Аллахас вай мархий батте догӀийла-кх вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.